Nos na Eroskin ta hopi orguyoso pa introduci e dos modelnan completamente renoba. Nos tin e pickup Triton, cu nos conoce na Aruba como L200, pero awor ta bay yama Triton. Y nos tin e Outlander Sport, cu nos conoce na Aruba como ASX, pero awor ta bay yama Outlander Sport. Pero e motibo tambe ta pasobra nan tur dos a cambia completamente, nan ta completamente nobo. Tur cos ta nobo di dje. Dus no solamente e diseño exterior y interior, pero tur cos di tecnologia, di seguridad, nan tin mas seguridad, dus p'esey nos ta hopi orguyoso. Y mi no ta bay lubida pasobra ambos a wordo reconoci pa e prestigioso IF Design Award 2024. E Outlander Sport ta un crossover SUV, locual ta unique di dje ta cu e tin un airco hopi avansa, e tin vents pa esunnan cu ta sinta patras y e ta fria bon. Den e console memey e tin un cooler, dus bo por mantene bo bebidanan frio. E tin eigenlijk su smart tech, dus e tin 8-inch display cu e touchscreen, cu su Apple CarPlay y Android Auto. E tin su rear view camera y eigenlijk su diseño so caba ta resalta riba caminda. E tin un 1.5 liter double overhead cam motor y su transmision ta CVT. Di e Triton, locual mi por bisa cu el a cambia di size tambe, dus el a bira mas espacioso, vooral pa esnan cu ta sinta patras. Dus nan tin hopi mas espacio entre nan rudia cu e stoelnan dilanti y nan cabes. Locual ta resalta di ta eigenlijk su off-road technology. E ta gewoon tremendo. E tin 7 drive modes y e 4 high mode di dje ta full time four-wheel drive y ora bo ta core riba caretera y bo ta core velocidad nan te cu 100 km pa ora, bo por core door di cambia di 2 high na four-wheel drive. Anto, esey ta asina unique. Y no solamente esey, bo por core riba e four-wheel drive den 4 high mode riba asfalt. Anto, mas poco auto nan SUV, SUV of pickup four-wheel drive por haci esey. E Triton tin un 2.4 liter turbo diesel motor y e tambe cu su 6-speed automatic transmission.